Fyrir nokkrum árum reið mikið heilsufarsæði yfir þjóðina. Sumir töluðu jafnvel heilsubyltingu. Allir sem vettlingi gátu valdið tóku upp heilbrigðari lifnaðarhætti, átu fitu og kólesteróls-snauða fæðu og gröðguðu í sig trefjum. Þótt eitthvað hafi nú minnkað móðurinn í þessu heilsufarsæði, eimir talsvert eftir að því enn og nú á dögunum varði Gunnlaugur Gunnlaugsson doktorritgerð sína í næringarfræði og sagnfræði við Háskólann í Lausanne. Velkomin, Gunnlaugur. Takk þér. Sagnfræði og næringarfræði, þetta nú ekki algengt? Nei, þetta það ekki. En í þessari ritgerð sem þú myndist á, það reki aðalega sögu, trefjaneyslu Íslendinga gegnum aldirnar. Já. Og átu víkingar trefjar? Já, þeir stunduðu náttúrulega kornrækt, en það er kannski of mikið sagt að þeir hafi getið trefjar. Eina ákveðna trefj átu þeir þó í miklu mæli. Eina trefj? Já. Já, hafa fundist einhverjar menjar neyslu þessarar trefjar? Nú kannski of mikið að segja menjar, en ein menj hefur fundist þessa trefj. Ein menj? Já. Hérna, þú var semst að segja mér að einhverjum fornminjum hafi fundist menj trefj. Já, ekki kannski fornminjum, það var ein fornminj sem að ífannst menj trefj. Ein menj? Já, sem var grafin upp í Danmörku í fyrrasumar. Já, þú var semst að segja mér að þarna upp úr dönsku fenjónum hafi verið grafin menj af trefj. Já, ekki úr fenjónum, upp úr einni ákveðinni fenj var grafin þessi menj. Já, og í þessari menj, í þessari fenj kom í ljós að víkingar voru klyfjaðir af þessari trefj, eða hvað? Ekki klyfjaðir, nei, en það fannst ein klyfj í þessari einu fenj. Ein klyfj? Já. Þú voru sem sagt, það sem þú vorst að segja mér hér er að í danskri fenj, það hefur fundist klyfj, sem menj menj af trefj. Já, í grófum dráttum, já. Fyrirgefðu, og Æ, hvaða hljóð er þetta? Hvaða ljós er þetta? Já, ég veit það ekki. Það eru líklega geimverur að gera árás á okkur. Hjálp, við erum að verða brottnumdir af geimverum. Ó já, geimverurnar nema okkur á brott. Hjálp. Þetta er ekki léleg leið til að enda þessa flugu.